izizi ndi chifukwa eti kumanena kuti leadership imene anthu timayidandaula ya dziko. For instance, panapoti khozo madandaula za Chakwera ndi nzake Chilima. That leadership timayidandaula ya dziko, birth yake imakhala kuzipani. Mmene kuzipani anthu timakhalira ndi njala yofuna kukhala atsogoleri a dziko. That crisis ya leadership imakhala kuzipani. Ndi imene imakalowa mpaka na mboma. Chifukwa panopo nkhondo yomwe ili ku DPP yomenyanirana kufuna kutsogolera chipani cha DPP kuti papezeke munthu amene akakhale kuti ndi presidential candidate wa chipani cha DPP 2025. That crisis aliyense amene angavoteredwe ku DPP ko ndi kulowa mboma, the crisis will continue. Chifukwa azibambo onse amene akupikisana kufuna kukhala mtsogoleri wa chipani ndi dziko ku DPP, mukaona onse aja ndi azibambo amene ali ndi kuthekera kugwirana manja ndi kuyendetsa dziko ndi kukonza dziko. Koma chifukwa choti aliyense paikha akufuna atakhala president, chimene chidzachitike ndi choti akadzapambana mmodzi, otsalawo sadzamulolera, sadzamugonjera ndipo sadzamuthandiza kugwira ntchito ndi kukonza zinthu. Panopo anthu amene ali ku DPP ali ndi kuthekera kothandiza boma lilipoli ndi kukonza ndi kuthetsa mavuto alipowa. Koma chifukwa choti sangalolere kupanga zimenezo pochithandiza chipani china, pomuthandiza munthu wina kuti tikonze dziko, for akudziwa kuti at the end of the day Chakwera ndi amene angatchuke. Ndipo ngati mavuto saatha m'Malawi, Chakwera ndi amene angayaluke, MCP ndi imene ingavulidwe nsalu. Kotero kuti kuyaluka kwa Chakwera ndi kuvulidwa nsalu kwa MCP, that is their success. Kotero sangathandize kukonza dziko ngakhala amaona kuti zochitazo zilipo zothandiza kukonza dzikozo. The same thing panopo zikuchitika opposition ndi ruling. Koma the same thing zizachitikanso ngakhale anthu atadzawina ku DPP ko. Kadzawina Kabambe, kadzawina Nankhumwa, kadzawina Pitala, amene adzalephelewo akutha kuoneka kuti alibe nthawi ndi chidwi chodzamuthandiza nzawoyo kukonza zinthu. Ndipo ntchito imene adzagwire ndiyopitiriza kudzikonda, selfish, arrogant, komanso adzapitiriza kupanga zothekera zomulepheretsa nzawoyo kuti aoneke kuti ndi wolephera, ndipo anthu akanasankha iwo ndi amene akanakhonza. Kotero that will be a downfall of DPP. Ndipo ndikutha kuona ineyo Oswald Jumani sindikunena ngati kaya gulu kaya ngati wachipani, koma ineyo kungoona malingana ndi mmene ndimazitsatirira ndale, ndikutha kuona kuti ku DPP mavoti 2 million plus amene anapeza 2019-2020 pazisankhoso zobwereza zachibwereza zija, they maintained anthu awa, anthu amene anawavotera tisiye zina zonse kuseli. Anthu amene anawavotera 2019 ndi anthu omwenso amene anawavotera 2020. Tosa Alliance inakapambana chifukwa inakaphatikiza mavoti anthu awiri. Otherwise aliyense anapeza mavoti yake amene anapezeka mu 2019. Panalibe kuonjezera, panalibe kuchepa. Koma that 2 million plus imene avotera DPP inavotera chifukwa chona kuti munali Dausi, munali Nankhumwa, munali Kabambe, munali ndani, anthu onse amene mukuwaona kutsogolo aja aliyense paikha anali ndi chikoka chimene chinapangitsa kuti anthu apite ku DPP akavotere ku DPP. Ngati DPP itagawikana after ma convention, muyembekeze kuti atsogoleri ena odzimva amene akuona ngati mphamvu ali nazo kale, kuthekera ali nako kale, they are already on top, amene akudzimva kaya ndazi nzawo ena akwapo pakuti inuyo bwana mwadutsa chifukwa panopo aliyense ali so confidence, and confidence nditiona kuti ineyo nde I have made it already. Zikakakanika kuti sizinatheke according to their ndi mmene amaganizira, akadzabwerera tikutha kuona asakuvomereza, ndipo ngakhale adzavomereze mukakamizika kuti pa ground zaonetsanitu kuti iwo anthu sana afune.
koma ndiye kuti adzakhala alibenso nthawi yogwira ntchito moona mtima kufuna kupititsa chipani cha DPP patsogolo, kapena ngati DPP tadzalowa mboma 2025 kuti adzagwira ntchito yofuna kuti boma la DPP la nthawi imeneyo lidzakhale successful mu chinthu china chake. Adzakhala omwewa amene adzakhala kuti apanga pull down government imene idzakhale nthawi imeneyo, adzakhala kuti government iyo idzapangidwe formed ndi DPP. On top of that, adzakhala kuti ndi iwowa amene adzakhala ndi ma tools amene adzapange strength, adzapereke mphamvu ndi kulimbikitsa zipani zomwe zikulamula pano pasi kuti zidzaduse moyera. Chifukwa ngati DPP ndi mavoti kale 2 million akadzagawikana pakati panayi ngati kubenthulirana kwa spulini kuti mukangawi panayi mudzika mmwesa ka chibenthu kamodzi mwana mukadzagawana DPP yo panayi, ndiye kuti kagulu kalikonse kakazatenga anthu 500,000, wina adzatenga anthu 1 million, wina adzatenga anthu 600,000, wina adzatenga anthu 200,000. Mukadzagawana mudzapeza kuti anzanuwa ali ndi 2 million plus. Kupanga kampeni iwowo olosapanga kampeni iwowo mudzapeza kuti kampeni mwachitira chifukwa cha behavior yanu imene kuchitika ku chipani cha DPP, and anthu awo adzangodutsa. You are to regret. Koma izizi zikuoneka kuti olo anthu atalankhula usiku ndi usana palibe angamve, chifukwa kuti njala yofuna kukhala upresident iyo ndi imene yakula kwambiri, too hungry, andi njala kwambiri yofuna kukhala mtsogoleri wa dziko, yofuna kukhala mtsogoleri wa chipani. Andi mmakutu panopo mwali yense pamene paja mwatsekeka, maso atsekeka, mtima wakutilidwa. Zonena kuti zomwe zikuoneka ngati ndi nkhondo yomenyera mphamvu, yomenyera ufulu, kapena yomenyera chipani chikuti chipite patsogolo, akuona ngati ndi nkhondo imene ingapititse chipani patsogolo, ayiwala kuti the same nkhondo ikuphaso mphamvu za chipani zija. Koma izi sizingaoneke ndipo pokhapokha DPP itapita ku convention, ndimene mutaone kuti mikangano iyi sinali yolimbirana kufuna kumanga DPP, koma mikangano iyi ndi mikangano imene itasakaze chipani cha DPP. Crisis on leadership yakula ku DPP, and DPP idyeka osakhala aidya ndi kuinyenya ndi kuiteketa anthu ena. Iteketuka, idyeka, inyenyeka, ivumba, isasa, isungunuka ndi chikhalidwe chakuluakulu anchipani cha DPP. Mark my words, 11 May 2023. Ngati mu DPP simubuka zipani ziwiri, mungathe kubuka zipani zitatu. And sikalekale before September. Mumva zimenezo.